Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 8, mơ̆ng glông 1 truh pơ 11. Yêsu Khua nao pơ čư̆ phŭn Ôliu. Mơ̆ng sing bring, Ñu nao laih amăng sang hơduah dơ̆ng. Abih bang ană plơi pla nao pơ Ñu. Yêsu Khua dĭng dŏ pơtô gơñu. Ƀing nai hăng ƀing bơčalah ba rai pơ Yêsu Khua sa čô đah bơnai arăng mă lơ̆m hơgao akŏ. Laih pioh bơnai anŭn ƀơi tŏng krah, gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, arăng mă laih bơnai anai lơ̆m ñu gao akŏ mơtam. Amăng tơlơi phiăn, Môsê pơtă gơmơi glŏm boh pơtâo kơ ƀing bơnai tui anŭn. Hơnŭn hơget ih laĭ ih? Gơñu laĭ anŭn kiăng kơ lông Yêsu Khua đah mơ̆ hmâo tơlơi jăm Ñu. Samơ̆ Yêsu Khua tơkui čih ƀơi lŏn hăng čơđeng Ñu. Yua kơ gơñu dŏ čơña ƀel kơ Yêsu Khua, anŭn Yêsu Khua dĭng dŏng hăng laĭ kơ gơñu: Hlơi pô amăng ƀing gih ƀu hmâo tơlơi soh ôh, glŏm bĕ boh pơtâo kơ ñu hlâo. Laih anŭn Yêsu Khua tơkui čih dơ̆ng ƀơi lŏn. Laih hmư̆ anŭn, ƀing gơñu tơbiă đuaĭ amăng ha čô ha čô, pơphŭn mă mơ̆ng ƀing tha, lui Yêsu dŏ hơjăn hăng đah bơnai anŭn dĭng dŏng ƀơi tŏng krah. Angak đĭ, Yêsu Khua laĭ kơ bơnai anŭn: Ơ mô̆, pơpă ƀing anŭn? Ƀu hmâo hlơi kol pơkơhmal ih ôh hă? Bơnai anŭn laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, ƀu hmâo hlơi ôh. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Kâo mơ̆n, Kâo ƀu kol kơđi pơkơhmal ih lơi. Nao bĕ, hăng anăm ngă tơlơi soh dơ̆ng tah. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă kơ ƀing ta. Amăng hrơi Khua tal rơma thŭn anai, bơyan 40 hrơi, či lĕ bơyan kơhmal. Ta juăt lĕ bơyan kơhmal, samơ̆ boh pia phŭn ñu amăng tơlơi Latin či lĕ bơyan 40 hrơi. Anŭn yơh ta ƀuh Yêsu Khua ƀu sem kơđi hăng ta ôh. Ñu laĭ laih: Ama Adai pơđar Ñu rai ƀơi lŏn tơnah, ƀu djơ̆ kiăng kơ sem kơđi hăng ta, biă dah kiăng kơ pơtlaih brơi kơ ƀing ta, pap brơi kơ ƀing ta. Anai amăng tơlơi hơgao akŏ tui phiăn ơi Môsê anŭn, ñu arăng glŏm boh pơtâo ƀing đah bơnai hơgao akŏ tơl djai. Anai arăng hmâo mă sa čô đah bơnai hơgao akŏ tui anŭn. Anŭn yơh arăng ba nao pơ Yêsu Khua. Kar hăng kiăng kơ Yêsu Khua phat kơđi. Samơ̆ kiăng kơ hmâo tơlơi jăm kơ Yêsu Khua mơ̆n. Kơyuadah arăng thâo krăn Yêsu Khua juăt pap brơi kơ ƀing mơnuih soh sat. Ñu laĭ ñu sem mơnuih soh sat. Kiăng kơ ba glaĭ ƀing mơnuih soh sat. Anai mơnuih soh sat yơh anai. Tui phiăn, glŏm pơ pơtao yơh, pơdjai yơh. Samơ̆ Yêsu Khua ƀu laĭ glaĭ ôh. Ñu dĭng dŏ tơkui čih ƀơi lŏn. Samơ̆ arăng tơña ƀel, tơña nanao. Yua anŭn yơh, ñu tơgŭ, ñu laĭ glaĭ: Hlơi ƀu hmâo tơlơi soh ôh, mă boh pơtâo glŏm kơ đah bơnai anai hlâo bĕ. Hmư̆ tui anŭn anŭn, arăng nao đuaĭ yơh. Amăng hră laĭ pơphun mă mơ̆ng ƀing tha. Yua anŭn yơh nao hiư̆m anŭn, hiư̆m arăng đuaĭ, arăng ƀu hmâo glŏm boh pơtâo kơ bơnai anŭn ôh. Nao tui anai, amăng tơlơi phiăn mơ̆n, amăng hră kol kă đưm mơ̆n, hmâo laĭ tơdah ih thâo krăn sa čô mơnuih ngă tơlơi soh sat, ƀiădah ih ƀu khă ñu ôh, ih ƀu pơgăn ñu ôh, ih ƀu nao ngă hiư̆m pă kiăng kơ ñu ƀu ngă ôh tơlơi soh sat anŭn. Jing ih pô, ih hmâo tơlơi soh sat. Yua anŭn yơh ƀing anai anŭn thâo krăn laih, pô đah kơmơi anai hmâo tơlơi soh sat. Ñu krăp. Hăng ñu thâo. Yua anŭn yơh hiam hloh ñu khă pô đah kơmơi anai. Pơgăn ñu. Laĭ anăm ngă tơlơi soh sat. Anŭn kah, abih bang ƀing gơñu hơčih mơdui phat kơđi kơ pô bơnai anŭn. Kăn kơ tui ta anai ƀing gơñu thâo, samơ̆ ƀing gơñu ƀu khă ôh, ƀu pơgăn ôh pô đah bơnai anŭn. Jing gơñu pô. Tơdah tui tơlơi phiăn, arăng glŏm boh pơtâo kơ gơñu pô mơ̆n. Kơyuadah gơñu hmâo tơlơi soh. Soh ƀu hmâo pơgăn nao pô đah bơnai anai gao kŏ ngă tơlơi soh. Yua anŭn yơh arăng ƀing gơñu anŭn ƀu khĭn ôh glŏm boh pơtâo kơ bơnai anŭn tah. Hăng Yêsu Khua lăng ƀing gơñu đuaĭ ƀai. Dŏ ha čô čan pô đah kơmơi anŭn. Hăng ñu laĭ: Ơ mô̆, ñu hiăp hiam, rơnang, ñu ƀu hil ôh kơ mơnuih tui anŭn. Pơpă ƀing anŭn ƀu hmâo hlơi kol kơđi pơkơhma̱l ih ôh hă? Bơnai anŭn laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, ƀu hmâo hlơi ôh. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Kâo mơ̆n, kâo ƀu kol kơđi pơkơhma̱l ih lơi. Nao bĕ. Anŭn yơh Yêsu Khua laĭ: Nao bĕ. Hăng anăm ngă tơlơi soh dơ̆ng tah. Yêsu Khua alum kiăng kơ pô đah kơmơi anŭn ƀu ngă tơlơi soh dơ̆ng tah. Tui anŭn Yêsu Khua mơ̆ng ngă djơ̆ tui hră hiăp Adai. Anŭn Yêsu Khua pơƀuh ñu ƀu hmâo kơđi ôh. Hăng ñu hmâo laĭ laih hăng pô đah kơmơi anŭn anăm ngă tơlơi soh dơ̆ng tah. Hăng ta thâo sĭt nik pô đah kơmơi anŭn ƀu ngă tơlơi soh dơ̆ng tah. Ñu jing hiam yơh. Lơ̆m ta wơ̆t glaĭ, lơ̆m ta hmâo tơlơi pơplih, ta rơkâo Khua Adai pap ñai brơi kơ ƀing ta. Jing ñu buah pap brơi tŭm tơlơi soh ta. Anŭn yơh, Yêsu Khua ƀu sem kơđi ta ôh. Yêsu Khua laĭ ñu rai kiăng kơ pơtlaih brơi kơ ƀing mơnuih soh sat. Abih bang ƀing ta lu sĕt ăt hmâo tơlơi soh. Ta pô găl djai. Samơ̆ tơdah ta thâo wơ̆t glaĭ, ta hmư̆ tui tơlơi Yêsu Khua, jing Yêsu Khua pơhơčih brơi kơ ƀing ta, pơhiam brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua iâu ƀing ta, laih dơ̆ng alum ƀing ta, ba ta wơ̆t glaĭ hăng Ama Adai. Tui anŭn yơh jing hiam kơ ƀing ta. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.